Kon péng malam nyoe peureulée. Peurhatian tanyoe keupada awak nyoe. Meunyoe ka tatem aneuëk yatim nyoe na jatah droe, bék lé neutiek-tiek beuh. Meunyoe neupeugah lé ureuëng droeneuh, hék bak neupeubuet, ilôn mak hana kupeugah sapat. Kon sibuleuen sigoe nyang teungoh lôn peubuet, nyan ka jeuet lé meudoa beugét akai lôn. Meunyoe brok akai lôn, aneuk miet nyoe dayah kujak woe indreuk. Watée lôn jak woe, deuk-deuk droe lôn. Ilôn sidroe lôn, lôn tanggong jaweueb. Peue atra nyang na mudah lôn jok, soe nyang titép lôn bagi. Ilôn 250 tiep uroe. 250 sajan lôn, nyang yatim mutui, yatim piatu. Na aneuk miet kon yatim, kon piatu, tapi teutangieng hi leubeh bak yatim piatu. Nyan nyang ramé dayah. Meunyoe tapeugét filem leubeh ureuëng. Ureuëng nyoe ka lheueh geujak geukalon-kalon. Macam modern na dayah. Nyan aneuk manyak nyan meunyoe hana tapeutimang, sama singoh aneuk yatim nyang na inoe gampông. Uroe nyoe hana tem tulông awaknyan, awaknyan akan menjadi pengkhianat singoh bak watée ka rayeuk. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Ilôn tiep uroe keu awaknyan payah lôn mita biaya paleng kureueng lam siuroe beuna péng 3 juta. Nyan keu jajan di ngon keu bak dapu untuk makan. Man ék ka 6 thon, alhamdulillah, hana keu masalah sapeue lôn kalon. Nyoe malam nyoe nyang lôn keuneuk berbagi cerita deungon aneuk muda inoe. Hai adoe meutuwah nyang muda-muda, nyoe ka tamulai. Tajok breueh saboh sak, padum uroe teuma breueh nyan itheun. Ék itheun keu buleuen puasa. Nyoe ka tamulai, paleng kureueng uroe mak meugang puasa nyoe hana treb lé. Nyoe Jumadil Awal, Jumadil Akhé, Rajab, Syakban. 3 buleuen treuk, neupuroh lôn sidroe keu panitia droeneuh. Ilôn ubé na mudah, ubé mampu. Meunyoe jadeh neupeulaku dan hanjeuet han jadeh. Mak meugang nyoe aneuk yatim Lancang Barat nyoe beuna keu sie, sidroe aneuk yatim 1 kilo. Pat tacok péng, dari malam nyoe tameuripée-ripée balek. Breueh beuna meu-10 kilo sapo, sie beuna 1 kilo sapo, óh lheueh nyan tajok péng meu-50 ribée bak mak, ngat jeuet geubloe minyeuk makan. Seudeh that. Tanyoe meunyoe teukeudi tatamong lam gampông tajak ngieng aneuk yatim dalam rumoh, bék kalon di luwa, kalon u dalam. Bagaimana cara mereka memandang di saat awaknyan na keinginan macam-macam. Awaknyan han itôh peugah deungon bahasa, karena gohlom kaya deungon bahasa. Tetapi dia manusia, punya perasaan. Dia ingin mengungkapkan, tapi tak tahu bagaimana mengatur kalimat menjadi kalam supaya orang lain paham. Tetapi mereka berbicara dengan pandangan, air mata mereka surut, bukan sorot mata mereka. Di saat punya kemauan, mereka hanya memandang dengan terus berharap siapa manusia yang mau memberi belas kasihan. Mak itika hana mampu. Mak aneuk yatim langsung fakir, langsung miskin. Begitu meuninggai ayah jih, nyan ureueng inong nyan langsung jeuet keu fakir, langsung jeuet keu ureueng miskin. Geukira ureueng gasien, adak gobnyan na bainah, na pusaka geukeubah lé keuluwarga droe geuh, lé ureueng inong mak aneuk yatim nyan. Teutapi, meunyoe tanyoe na hadir dalam keuhidupan ureueng nyoe, insya Allah aneuk nyoe akan seulamat. Meunyoe ék neupeubuet sibuleuen sigoe, mudah. Nyoe dubnoe ramé ureueng droe nyang na di Lancang Raya, nyang na di Lancang Barat nyoe. Droe na neujak beuet, na neujak beuet mingguan nyoe. Ureueng inong na beuet, ureueng agam na beuet. Ci meuripée-ripée péng that teungku. Bék peugét mulod gob, peugét mulod geutanyoe. Peugah haba cinta keu Rasulullah, mahabbah keupada Nabi uroe ngon malam. Bahkan Nabi neupeugah, "Qul in kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni yuhibbukumullah." Wahai manusia yang beriman, kalau kamu benar-benar beriman kepadaku, maka cintailah Allah. Kalau kalian mencintai Allah, meunyoe awak droe ka cinta lôn, "Qul in kuntum tuhibbunallah," meunyoe gata tacinta Allah, "fattabi'uni," neupeugah lé Allah, "ikot lôn, hai syedara meutuwah, hai umat, bék kabantah lôn." Artinya, "Fattabi'uni," ikuti daku. Peue treuk makna ikuti daku? "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Tanamkan dalam jiwa geutanyoe rasa mahabbah tanyoe untuk terus bisa mengikuti jejak Peue teuma nyang ka lheueh neunampakkan lé Rasulullah Muhammad adalah teuladan bagi geutanyoe. Nabi neupeugah, "Meunyoe gata taikot lôn, ka teuntée Allah Taala geusayang keupada gata," artinya Allah Taala akan geupeumudah urusan geutanyoe dalam beuribadah dan tapeujiôh droe bak buet maksiat. Wahai para pemuda nyang na di Lancang Barat, wahai keutua pemuda, seumangatlah dalam membina adék-adék nyoe. Ka tulông siat adoe meutuwah, bék na peungkhianat lé ukeue dalam Islam nyoe. Beuban lôn, ilôn nyang kupeugah masalah nyoe beuban. Karena setiap hari saya menonton, uroe malam kukalon awaknyan nyang ka trok-trok sajan lôn, macam tingkah nyang na i dayah. Artinya, tabi bu na han ipajoh eungkôt. Na nyang ipajoh eungkôt, tapi malée teunang bak ipajoh. Na aneuk miet eungkôt ipajoh, tapi ladôm ikubah. Rupa-rupanya awaknyan disimpan eungkôt, boh peue ikubah eungkôt nyang ka meulawok ngon bu. Hana teubayang jih eungkôt nyan akan basi, teutapi nyang na dalam até jih, pajan-pajan geujak mak jih u dayah, geumé adék, eungkôt nyan ineuk jok keu adoe. Nyoe karab tieb-tieb uroe keujadian ikeue lôn mak. Kon kujak mé haba bangai bak droeneuh. Tapi begitulah kehidupan mereka. Jih na gaséh sayang, tapi hana itông peugah gaséh sayang nyan. Makanya iji kubah, eungkôt boh peue ikubah eungkôt basi. Eungkôt nyang ka lheueh meulawok ngon bu teuntée saja eungkôt nyan basi. Tetapi dia ingin memberi. Alhamdulillah, ya ineuk peugah, jih seulama trok u dayah na ipajoh eungkôt. Adoe rumoh gohlom teuntée na eungkôt. Nyoe bék na lé keuhidupan meunan-meunan, leubeh-leubeh inoe i gampông tanyoe. Lôn tieb malam lôn jak-jak, hana kupeugah peue laén, cit nyoe kupeugah. Kon hana kuteupeue peugah peue laén. Jameun-jameun kon hana lôn peugah. Rupanya ilôn pih tan muphom deungon keuhidupan nyang seubeunarnya. Walaupun pribadi lôn yatim, walaupun pribadi lôn manyak-manyak lôn jeuet keu aneuk yatim, adoe-adoe lôn dalam keuadaan yatim. Leubeh-leubeh uroe mameugang, nyoe ka toe that ngon mameugang nyoe. Dua lhée buleuen treuk meutrok tan lé. Meunyoe ka mameugang, ma aneuk yatim geuteubiet u keudée, geujak mita eungkôt sie, jeuem-jeuem poh 3 cot uroe geujak, geujak ngieng sie nyang tinggai. Sie nyang ka kreueh, nyang na péng sajan geukadang 70 ribée. Yum eungkôt sie hai mak meutuwah, 180 sikilo, 150 sikilo. Nyan geujak geuputa bak ureuëng meukat eungkôt sie, geungieng teuh eungkôt sie nyang ka hi murah, geulakée bloe meu-50 ribée. Aneuk i rumoh ka icôm bée eungkôt sie gob. Siap droen teurimong lagée han ngu. Keucuali si ka maté até droen. Ka maté pikeran droen. Meunyoe mantong na keu Rasulullah, hana uroe sang geutanyoe nyang hana keunong deuet bak Nabi. Meunyoe lagée nyoe cara, maka meunyoe geutanyoe ingin membuat, ingin menciptakan tatanan kehidupan yang baik, mulailah dari aneuk yatim nyoe. Meunyoe tanyoe batat até, sayangi mereka, beri perhatian kepada awaknyan. Droen nyang na, wahai ayah, droen nyang na aneuk nyang ubit-ubit, lôn amanah bak droen. Nyang na lam gampông nyoe lé khusos jih. Bék neubloe beunda keu aneuk droen nyang mantong ubit, nyang jeuet meudieng-dieng ikeue mata aneuk yatim. Bék neubloe itangen lagak-lagak that, nyang ikalon lé aneuk yatim hana péng ma nyang ibloe. Awaknyan ipeugah, "Lôn mak, meunyoe hana itangen lagée jih han kuat beuet lé." Ho geujak ma aneuk yatim. Ilôn meunyoe hana neubloe ipatu lagée jih ma, lagée sijih lôn han kutem jak sikula lé. Meunyoe hana tem bloe tah lagée sijih lôn han kujak sikula lé. Anco até aneuk yatim, geuklik ma aneuk yatim. Teuh ma nyang hana sayang keu aneuk. Durhaka tanyoe deungon Allah. Makanya teujadi musibah nyang kon-kon duek, nyang hana taharab lé geutanyoe. Aneuk yatim hana jak meudoa beumusibah gob. Meuitôh daya tanyan, meutingat itan ka tanyan. Tapi malaikat marah karena geutanyoe tapeuseudeh até aneuk Nabi Muhammad. "Ainama kanul yatim, fa inni abi," kata Rasulullah. Di mana yatim, di mana pun anak yatim itu berada, maka akulah sebagai bapaknya. Rasulullah deuh neukalon, leubeh-leubeh malam nyoe tapeugét acara memperingati Maulid Nabi. Meunyoe tanyoe tapeugét Maulid Nabi, nyang peureulée taingat, Nabi geutanyoe aneuk yatim. Maka wahai aneuk yatim nyang ka rayeuk-rayeuk, gata nyang ka rayeuk-rayeuk bacut, malam nyoe lôn kalon na nyang ka rayeuk, na nyang agam, na nyang inong. Bék seudeh gata adoe jeuet keu aneuk yatim. Di tubuh kalian ada sifat yang paling hebat. Sifat yatim nyang na bak geutanyoe adalah sifat nyang pernah neusandang lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi geutanyoe lahé dalam dunia nyoe dalam keuadaan yatim. Hana hina tanyoe jeuet keu yatim. Bak saboh sagoe, bak saboh sifeuet, sifat yatim itu menyamai dengan sifat Rasulullah. Ureuëng nyang benci keu aneuk yatim, ureuëng nyan geubenci keu Rasulullah. Bék neujak peuhebat-hebat droeneuh ngon droeneuh seumayang jamaah. Bék neujak peuhayeue-hayeue droeneuh, droeneuh meuteu'oh na pulan na pulet. Meunyoe roh droeneuh ureuëng nyang hana boh yum aneuk yatim, droeneuh hana neuboh yum Nabi Muhammad, neuingat sikrek ata nyan. Dan meunan cit droeneuh mak, nyang janda droeneuh uroe nyoe. Sifat janda yang engkau sandang, wahai perempuan, karena suamimu telah dijemput pulang oleh Sang Pencipta. Bék weueh, sigohlom droeneuh jeuet keu ureuëng inong janda. Siti Aminah, mak Rasulullah, lebih duluan menyandang sifat janda. Aminah, mak Nabi, juga beliau tidak punya suami karena masa neukandong Rasulullah, Abdullah ka neuwoe bak Allah. Maka teugarlah. Ha. Beuhebat teuh. Beusiap geutanyoe. Allah Taala, seulama droeneuh tem peutimang aneuk yatim sajan, insya Allah, meunyoe ma aneuk yatim beutôi sayang keu aneuk yatim, beutôi-beutôi droeneuh neupeutimang aneuk yatim nyan keu aneuk lakoe neuh, aneuk yatim jih. Droeneuh hana geubi tugaih untuk jak peutimang aneuk yatim nyan, sabab na wali. Tapi neutem peutimang, meunyoe biet neuberikan gaséh sayang, peunoh ngon até neuh, neusayang keu jih sama ngon neusayang keu droeneuh. Nyang lôn kalon, mak aneuk yatim jareueng sakét, meunyoe gobnyan geumeuudeb untuk geuibadat, dan ibadat droen nyang paleng gét adalah ibadat nyang seulaén daripada neuseumayang neujak beuet untuk neumita ileumèe fardhu ain. Ibadat droen nyang paleng unggul adalah neuseumanoe aneuk yatim, neubi bu aneuk yatim, neugusok ulèe aneuk yatim nyang na sajan. Itu akan menjadi penawar bagi segala penyakit nyang na bak droen. Insya Allah, Allah Taala geupeumulia droen, geupeuamphon desya droen. Khairul buyut, buyutun fihil yatim yukrimuhu, kata Rasulullah. Rumah yang terbaik, rumoh nyang gét dalam dunia nyoe adalah rumoh nyang na aneuk yatim di dalam. Ureuëng nyang rayeuk nyang na dalam rumoh geubri gaséh sayang keu aneuk yatim sebagaimana gobnyan geusayang keupada droe geuh. Gampông paleng gét. Artinya gét dalam artinya gét na rahmat Allah, na keampunan Allah, na maunah dari Allah, na penjagaan dari Allah. Akan geulindong masyarakat nyang na lam gampông nyan. Gampông teuh, gampông nyang na aneuk yatim, nyang ureuëng nyang na dalam gampông geusayang keu aneuk yatim sama ngon geusayang keu aneuk droe geuh. Khairul buyut, buyutun fihil yatim yukrimuhu. Wa su'ul buyut, buyutun fihil yatim yasu'uhu. Rumoh paleng brok, artinya dalam kutukan Allah, rumoh nyang geubenci lé Rasulullah, rumoh nyang han geuhadiri malaikat rahmat, nyang dalam rumoh nyan na aneuk yatim. Ureuëng nyang na dalam rumoh geupeuhina aneuk yatim, geudhôt-dhôt aneuk yatim, keucuali geudhôt untuk geubri adab. Gampông paleng brok, gampông nyang hana boh yum aneuk yatim. Ngon sabab na aneuk yatim, na teumpat bagi geutanyoe untuk beurtobat. Lé geutanyoe nyang memang le desya, maka carilah mereka. Berikan kasih sayang kepada mereka. Insya Allah, geutanyoe akan bersama Rasulillah singoh bak uroe kiamat, karena Nabi neukheun, "Ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah." Lôn ngon ureuëng nyang tanggong keubutuhan aneuk yatim, wa li ghairih, tah ghairih, ureuëng nyang tem peutimang fakir miskin. Singoh uroe kiamat, droeneuh ka na tiket meusapat ngon Nabi singoh uroe kiamat. Tapi na syarat. Peue syarat? Syarat pertama, maté beudalam iman. Bék maté di luwa iman. Meunyoe maté di luwa iman, nyan hana jadeh meurumpok janji Nabi keupada geutanyoe. Allah han neupeuizin, walaupun ka lheueh na dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Allah mengizinkan Nabi Muhammad untuk memberikan syafaat kepada umat yang neusayang lé Nabi. tapi dengan syarat dan aturan berlaku singoh bak uroe kiamat. Toh nyang berlaku aturan? Nyang pertama, nyoe malam nyoe ka tasanton aneuk yatim. Secara adat, secara janji syariat, janji Rasulullah, janji Allah, tanyoe meurumpok syafaat Nabi singoh. Ék meurumpok, meunyoe maté tanyoe dalam iman, insya Allah Taala meurumpok. Kiban cara ngat maté dalam iman? Nyoe Teungku rayeuk peurtanyaan. Sering tanyoe, meunyoe teukeudi taneuk tanyong kiban cara lé ngat maté dalam iman. Jangankan geutanyoe ureuëng biasa, meunyoe tanyoe ureuëng le desya hana teuingat teukenan. Seulamat, seulamat ikeudeh iman nyan, hana, hana ikeudeh. Meuta teumike that. Tapike lé geutanyoe udeb nyoe udeb meukeuleuh. Masalah uroe kiamat, teungoh tangieng lom. Hana beuban geutanyoe. Tetapi orang-orang yang arif billah, para aulia-aulia Allah, para ulama-ulama Allah, para sahabat jameun nyang na bak masa Rasulullah, uroe malam geuyue jak meudoa droe geuh bak Nabi, beumaté dalam iman. Kiban cara teuma ngat maté dalam iman? Cara ngat maté dalam iman hana cara laén keucuali amalkan Islam. "Wala tamutunna illa wa antum muslimun," kata Allah. Bék maté keucuali beudalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Beumaté geutanyoe dalam keuadaan beriman. Beumaté tanyoe dalam keuadaan seulamat iman. Meunyoe maté meurumpok peuseulamat iman, teuntée saja maté tanyoe dalam Islam. Kiban cara ngat maté dalam Islam? Bék neupeujiôh droe daripada ileumé agama. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mawatul Islam. Ngon ileumé agama Islam akan bangkit, ngon han tatem jak beuet Islam nyoe akan maté. Tanyoe tapeugah droe ureuëng Islam, tapi tajak beuet tan, nyan Islam nyan hana arti bak geutanyoe. Untuk apa geutanyoe udeb dalam nanggroe Islam? Tatinggai bumoe seuramoe Meukah, tatinggai inoe di Aceh, i tanyoe tajak beuet meusimalam tan. Keupeue tapeugah droe Islam, meunyoe nyawöng Islam hana lé bak geutanyoe? Kiban tateupeue na nyawöng Islam bak geutanyoe hana lé? Meunoe ma, i tanyoe tapeugah droe Islam, taseumayang hana. Berarti Islam nyan ka jiôh bak geutanyoe. Nan sagai tinggai Islam. Na ureuëng geupeugah droe Islam, uroe malam geupeubuet maksiat. Ureuëng Islam han geupeubuet desya. Karena pakon han geupeubuet desya? Karena ureuëng Islam ureuëng beriman. Ureuëng nyang beriman, ureuëng nyang selalu punya keyakinan nyang bahwa desya nyang gobnyan lakukan akan memberi malapetaka bagi pribadi gobnyan dan akan anco gobnyan dunia dan akhirat. Keusimpulan, bék maté keucuali dalam iman. Kiban cara ngat maté dalam iman? Beutatem amalkan Islam. Meunyoe han tatem amalkan Islam, berarti geutanyoe hana rhoh lam kawan ureuëng nyang geupeuingat lé Rasulullah, nyang neupeuingat lé Allah. Tanyoe hana rhoh dalam kategori manusia yang tidak menjaga diri daripada apui nuraka. Ureuëng nyang lalée deungon desya, apapun jenis desya, han ék tajak atô teungku desya manusia lam donya nyoe. Ilôn hana galak lôn sagai. Nyang jak atô-atô meuseu, tajak peugah, oh, judi online lah, ureuëng buka aurat lah, kan ureuëng bangai ureuëng Aceh nyoe. Tateupeue wai tanyoe nyan desya. Jak buka aurat, tajak peugah aneuk inong hana tutôp aurat. Ureuëng agam igat nyan geupeulikot kiblat. Peue tapeugah haba malam nyoe ngon ureuëng kafé? Tapeugah haba malam nyoe peue ngon ureuëng musyrik? Kon, ngon ureuëng Islam tapeugah haba malam nyoe. Meunyoe memang tanyoe ureuëng Islam, han jeuet tasampaikan Islam, artinya han jeuet tasampaikan aturan Islam, kenapa kamu begitu benci dengan aturan Allah? Kalau kita benar orang Islam, kenapa kita tidak mau salat? Meunyoe droeneuh hai mak meutuwah, droeneuh ureuëng Islam, ureuëng muslimat, pakon neubuka aurat? Aneuk geutanyoe nyang dara-dara, pakon hana tutôp aurat?